Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Gibt es Menschen, die heute in der Freude sind? Est-ce qu'il y a des gens qui sont dans la joie aujourd'hui? Gibt es Menschen, die heute in der Freude sind? Il y a ceux-là qui sont dans la joie Amen. aujourd'hui. Ich weiß nicht, warum du heute gekommen bist. Je ne sais pas pourquoi tu es là aujourd'hui. Wenn du für einen Mensch gekommen bist, Si tu es venu pour un homme, wirst du leer nach Hause gehen. tu vas rentrer vide à la maison. Deswegen meine Frage ist, für wen bist du heute gekommen? Alors ma question est, pour qui tu es venu aujourd'hui? Warum bist du gekommen? Pourquoi tu es là aujourd'hui? Es gibt eine Person, Il y a une personne die dich gerufen hat. qui t'a appelé. Sonst wärst du niemals hier. Sinon tu n'allais pas être Und ici. diese Person Et cette personne, ist reell. elle est Es ist réelle. keine Geschichte, Ce n'est pas une die histoire wir uns ausgedacht haben, que nous avons aber es ist imaginée, die Realität. mais c'est la réalité. Jesus lebt. Jésus Und wenn vit. du gekommen bist, Et si tu es venu irgendeine Person zu sehen, pour voir une personne, es tut mir leid, je suis du désolé, wirst nichts empfangen. tu vas rien Du recevoir. wirst nichts empfangen. Tu ne vas rien Aber wenn du recevoir. gekommen bist, Mais si tu es venu, egal wie viele Menschen hier sind, peu importe le nombre wisst de ihr, personnes qui Gottesdienst sont heißt nicht, dass ici, eine Gemeinde voll sein muss. ça ne veut pas dire que s'il y a un culte, que l'église doit être Derjenige, remplie. der Gott sucht, La personne qui cherche er wird Dieu, Gott finden. il va trouver Aber Dieu. meine Frage ist, Et ma question est, wie hast du bis jetzt Gott gesucht? comment est-ce que tu as cherché le Wie Seigneur hast du jusqu'à Gott gesucht? présent? Comment est-ce que tu l'as Es gibt cherché? Menschen, die suchen Gott einen Tag. Il y a des gens qui cherchent Dieu pour un Du jour. wirst Gott nicht finden. Tu ne vas pas trouver Du Dieu. musst Gott suchen. Tu dois chercher Dieu Vom ganzen Herz. de tout ton cœur. Wisst ihr, was das heißt vom ganzen Vous Herz? savez ce que ça veut dire de tout ton cœur? Du musst alles aufgeben. Tu dois tout abandonner. Jesus kann dein Leben verändern. Jésus peut transformer Nicht ta vie. ich. Pas moi. Ich bin ein Mensch, der weint, der Je schwach ist, suis so wie du. un homme qui pleure, qui est faible comme toi. Aber ich bin gekommen, um dir zu sagen, Mais je suis là pour te dire dass Jesus lebt. que Jésus Es ist vit. keine Geschichte. Ce n'est pas une Ich histoire. würde nichts anderes mehr predigen außer Jesus. Je ne veux plus prêcher autre Ob chose es que, euch Jésus. langweilig ist, es tut mir leid. Que si ça vous ennuie, je suis Weil désolé. Menschen sind tot. Parce que les hommes sont morts. Weil sie fokussieren ihr Blick auf falsche Dinge. Parce qu'ils posent leur regard sur des Es choses passiert viel mauvaises. in der letzten Zeit. Il y a des choses qui se passent dans les derniers temps. Menschen wollen Ministry. Les gens veulent le ministère. Aber wisst ihr, was wir brauchen in der letzten Zeit? Mais vous savez ce que nous avons besoin dans ces derniers temps. Der Geist der Unterscheidung. L'esprit de Der Geist der discernement. Unterscheidung. L'esprit de Der Geist der discernement. Unterscheidung. L'esprit de Nicht jeder, discernement. der predigt, hat einen guten Geist. Pas tout le monde qui prêche a un esprit qui est bien. Ich weiß nicht, ob ihr versteht, was ich gesagt Je ne habe. sais pas si vous avez compris ce que j'ai dit. Wir brauchen den Geist der Unterscheidung. Nous avons besoin de l'esprit de discernement. Frag Gott nicht, ich möchte predigen. Ne dis pas à Ich Dieu, je möchte veux singen. prêcher, je veux chanter. Wir sind in der letzten Zeit, das ist sehr gefährlich. Nous sommes à la fin des temps, c'est très dangereux. Wenn du nicht wach bist, du wirst jeden glauben, der sagt, ja, du bist super. Si tu n'es pas éveillé, tu vas croire à tout ce que les autres disent. Ich möchte, dass wir nochmal aufstehen. Je veux que nous puissions nous lever encore. Und ich sage das mit aller Demut. Et je dis ça en toute humilité. Wenn du heute Si aujourd'hui, auf Jesus schaust, si tu regardes Jésus, hör auf mein Wort. écoute ma Dein Leben parole, wird sich verändern. ta vie va changer. Wiederhol mich nochmal. Je répète encore, Wenn du heute si aujourd'hui, auf Jesus schaust, si tu fixes ton regard dein sur Leben Jésus, wird sich verändern. ta vie va changer. Ich weiß nicht, ob ihr mich versteht, Je ne sais pas si vous me aber wenn ich comprenez, meine Bibel lese, mais quand je lis ma Bible, jeder, der auf Jesus geschaut hat, toute personne qui a regardé Jésus, sein Leben hat sich immer verändert. sa vie a toujours été Aber es ist changée. dein Blick, der falsch ist. Mais c'est ton regard qui Heute. est mal disposé. Heute, Aujourd'hui, heute, sei nicht gentle. ne sois pas, Leg dich hin und weine. ne sois pas Heute orgueilleux. ist der Tag, À genoux, toi et wo prie et Gott pleure. sagt, Si Dieu ich mache alles neu. si je veux faire Er toute chose kennt deine nouvelle, Situation. il connaît ta situation, Aber wir legen nicht alles ab. mais on dépose pas tout. Du sagst deine Frau, du sagst deinen Mann, du sagst deinen besten Freund. Tu dis ça à ta femme, à ton mari ou à ton meilleur ami. Du wirst sterben. Tu vas mourir. Du wirst sterben. Tu vas mourir. Du wirst sterben. Tu vas mourir. Es gab Dinge, die ich Menschen gesagt habe, ich bin gestorben. Il y a des choses que j'ai dit aux hommes et j'étais mort. Weil kein Mensch kann deine Last tragen. Parce que personne ne peut pas porter ton fardeau. Deswegen, ich bitte den Chor nochmal zu singen. Je demande encore à la chorale de chanter. Und ich sage es nochmal mit aller Demut. Et je dis encore en toute humilité. Heute ist der Tag. Aujourd'hui, c'est ton jour. Heute ist dein Tag. C'est ton jour aujourd'hui. Gott hat noch nie einfach so gesprochen. Dieu n'a jamais parlé en vain. Aber er kennt dein Herz. Mais il connaît ton cœur.
Halleluja. Danke, Herr. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Halleluja. Lebendig, Vater, du bist lebendig. Help me find the way and bring it back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Oh, let me know you want me. You're all I want. You're all I need, Jesus. You're all I ever Ich bitte, Vater, dass du nochmal Dinge veränderst. Ich bitte, Vater, dass du deine Kinder berührst. Vater, du bist Herr, du bist Gott, du bist König. Also ich bitte dich, Vater, für eine Veränderung in deinem Leben, Jesus. Himmlische Atmosphäre. Atmosphäre, Vater. Verändere sie, Vater, im Namen Jesus Christus. Halleluja. Du bist großartig. Du bist wunderbar, Herr. Halleluja. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Halleluja. Vater im Himmel, ich danke dir für diesen Moment. Père, je te remercie pour ce moment. Mein Gebet ist, Ma prière est dass du die telle Herzen berührst. que tu touches les cœurs. Du kennst jeden Einzelnen, Tu connais chacun. denn jeden Namen hast du auf deiner Handfläche geschrieben. Et chaque nom, Seigneur, toi, tu l'as écrit. Vater, Père, berühre. touche. Das ist mein Gebet für diesen C'est ça heutigen ma Tag. prière pour ce jour. Verändere nochmal Transforme die encore Herzen, les cœurs, die zerbrochen sind. les cœurs meurtris. Denn wo immer du bist, Vater, Et où que tu sois, Père, die Atmosphäre verändert sich. que l'atmosphère change. Deswegen in diesem Moment, C'est pour ça en ce moment, ich bete, dass die Atmosphäre sich je verändert. prie que l'atmosphère change, Dass die Menschen verstehen, que les hommes comprennent wer du bist. qui tu es. Öffne doch mal die Augen Ouvre encore les yeux und Ohren. et les oreilles. Im Namen Jesus Au nom de Christus. Jésus-Christ. Amen. Amen. Halleluja. Ich grüße euch nochmal im Namen Jesus. Je vous salue encore au nom de Jésus. Das heutige Thema ist Le thème d'aujourd'hui est Jesus und nur Jesus allein. Jésus et seul Jésus. Jesus und nur Jesus allein. Jésus et seulement Jésus seul. Richte deinen Blick auf mich. Fixe ton regard sur moi. Letzte Woche hat der Pastor gepredigt La semaine dernière, le pasteur a prêché und es ging um Entscheidung. et il s'agissait de la décision. Und ich möchte ein bisschen dort anknüpfen. Et je veux continuer un peu à cela. Denn ohne Entscheidung
Parce que sans la décision, kann unser Leben sich nicht verändern. notre vie ne peut pas changer. Meine Frage ist, Ma question est-elle, bist du wirklich bereit, est-ce que tu es prêt diesen Jesus zu folgen? de suivre ce Jésus? Ich rede nicht von die Gemeinde zu kommen, Je ne parle pas de venir à l'église, aber ich rede, diesen Jesus zu folgen. mais je parle de suivre Jésus. Ich rede, Je parle den Blick, den du hast, que le regard que tu as, auf Jesus zu fokussieren. que tu fixes ton regard sur Jésus. Wo ist dein Blick? Où est ton regard? Wisst ihr, oftmals im Leben Vous savez, souvent dans la schauen vie, wir überall hin. on regarde partout. Und wisst ihr, das Auge Vous savez, l'œil ist so gefährlich. est très dangereux. Weil das, was du jetzt siehst, Parce que ce que tu vois maintenant kann dich so beeinflussen, peut t'influencer. dass du, wenn du nach Hause gehst, Que quand tu rentres à la maison, gebrochen bist. que tu sois brisé. Viele Menschen kommen zwar in die Gemeinde, Beaucoup viennent à l'église, folgen zwar Jesus, ils suivent Jésus, aber ihr Blick ist nicht auf Jesus. mais leur regard n'est pas fixé Kennt ihr sur das, wenn ihr Jésus. ein Kind an der Hand habt? Vous savez, quand vous tenez un enfant à la main Das Kind geht zwar, et l'enfant marche, aber es guckt so. mais l'enfant regarde de l'autre côté. Es geht nach vorne, Il va de l'avant, aber der Blick ist nach hinten. mais son regard est derrière. Es ist schwer, Et c'est difficile nach hinten zu schauen de regarder en und in der arrière gleichen Zeit nach vorne zu et gehen. en même temps de Und marcher das en ist das avant. Problem von den Christen Et heutzutage. c'est ça le problème des chrétiens Wir aujourd'hui. gehen zwar mit Jesus, Nous marchons avec Jésus, aber unser Blick ist nicht auf Jesus. mais notre regard n'est pas fixé Früher sur oder Jésus. später Tôt ou tard, wirst du ihn nicht mehr folgen. tu ne vas plus le suivre. Wieso? Pourquoi? Du folgst das, was dein Auge sieht. Tu suis ce que ton regard, Du tes folgst das, yeux was dein voient. Auge sieht. Tu suis ce que ton Wisst tes ihr, ich yeux kann ein voient. Jahr hinter Pastor sein. Vous savez, j'ai suivi le pasteur pendant une année. Und Pastor denkt immer, ich bin mit ihm. Et le pasteur pense toujours que je suis avec cette Aber mein personne. Blick war nie auf Pastor. Mais mon regard n'était Das jamais heißt, sur le kann pasteur. ein kommen, nicht mehr mit Pastor bin. Il peut arriver un jour où je ne suis plus avec le Und pasteur. Pastor kann dich fragen, wie kann das sein? Et le pasteur peut se demander, mais Ich war comment doch jeden Tag c'est mit possible? J'étais avec lui chaque jour. Ja, aber mein Blick war nicht jeden Tag auf ihn. Oui, mais mon regard n'était pas sur Du lui. kannst mit jemandem sein, Tu peux être avec quelqu'un, aber wenn dein Blick nicht auf die Person ist, mais si ton regard n'est pas sur cette wirst du die personne, Person nicht kennenlernen. tu ne vas jamais connaître cette Das Problem personne. in der heutigen Zeit ist was? Le problème avec le temps d'aujourd'hui Unser est Blick tel. ist zu viel gerichtet auf dieser Welt, Notre regard est trop fixé sur ce auf der monde. Welt. Sur ce Und monde. deswegen sind wir abgelenkt. C'est pour ça que nous sommes distraits. Deswegen kann Gott nicht das tun, was er tun C'est möchte, pour ça que Dieu ne peut pas faire ce qu'il veut faire. weil wir nicht bereit sind, Parce auf ihn que zu nous ne schauen. sommes pas prêts à regarder Jésus. Du schaust, wer gegen dich ist, Tu regardes les personnes qui sont aber du contre schaust toi, nicht, wer für dich ist. mais tu ne regardes pas qui est pour Du toi. schaust, wer dich verletzt, Tu regardes vers les personnes qui aber t'ont du schaust nicht, wer blessé, dich heilt. mais tu regardes pas Und celui wenn qui dein te Blick die guérit. ganze Zeit ist, wer dich verletzt, Si ton regard est toujours sur ceux-là qui te du blessent, bleibst verletzt. tu vas rester Du blessé. bleibst verletzt, Tu vas rester wenn ich blessé. meinen Blick auf meine Verletzung habe. Si j'ai mon regard sur ma Aber ich kann die blessure Heilung nur empfangen, et je peux seulement recevoir la wenn ich guérison meinen Blick woanders richte. si je tourne mon regard. Der Moment, wo ich meinen Blick anders richte, Au moment où je tourne mon regard, ist der Moment, wo du empfangen wirst. c'est le moment où tu vas recevoir. Wieso empfangen wir nicht? Pourquoi on ne reçoit pas? Weil unser Blick nicht auf Jesus gerichtet ist. Parce que notre regard n'est pas fixé sur Du Jésus. kommst, Tu viens, du betest, tu pries, aber dein Blick ist nicht auf Jesus. mais ton regard n'est pas sur Du Jésus. kannst nichts empfangen. Tu ne peux rien Wir recevoir. werden so sterben, es tut mir leid. Nous allons mourir comme ça, je suis Wenn wir nicht désolé. anfangen, unseren Blick auf ihn zu richten, Si on n'apprend pas à fixer notre wenn wir regard nicht sur lui, anfangen, si on ne commence pas die Vergangenheit de laisser le passé, zu lassen. de laisser le passé, Viele Menschen beaucoup haben ihre Vergangenheit verlassen, ont quitté leur passé, aber dein Blick ist ganz auf die Vergangenheit. mais leur regard est toujours sur leur passé. Und deswegen bist du so Et beeinflusst. c'est pour ça que tu es Deswegen influencé. bist du so emotional. C'est pour ça que tu es si Du émotionnel. schaust die ganze Zeit auf die Person, die dich verletzt. Tu regardes toujours la personne qui t'a blessé. Du kannst keine Heilung empfangen. Tu ne peux pas recevoir une Du guérison. bleibst verletzt. Tu vas rester Und es wird dich blessé. so beeinflussen, Et ça va t'influencer dass du anfängst, depressiv zu que werden. tu vas commencer à Es avoir wird des dich so dépressions. beeinflussen, Ça va dass du t'influencer. plötzlich das Gesicht siehst von dieser Person. Que tu commences à voir le visage de cette personne. Wieso? Pourquoi? Weil du nicht auf Jesus schaust. Parce que tu ne regardes pas Jésus. Der Blick auf Jesus Fixer le regard sur Jésus verändert dein ganzes Leben. change toute ta vie. Wenn du den Blick auf Jesus hast, Si tu as le regard sur Jésus, du wirst sehen, tu vas voir dass dein Leben sich verändert. que ta vie change. Den Weg kannst du nicht gehen, Tu ne peux pas emprunter ce wenn du nicht chemin auf den schaust, der der Weg ist. si tu ne regardes pas celui qui est le chemin. Menschen kommen zwar in die Gemeinde, Les gens viennent à l'église, aber meine Frage ist wirklich, mais ma question,
Hast du jemals auf Jesus geschaut? Est-ce que vraiment tu as regardé Hast du Jésus? jemals auf den geschaut, der dich führen möchte? Est-ce que tu as vraiment regardé celui qui veut te diriger? Ich bin nicht gekommen, um irgendetwas zu sagen. Je ne suis pas venu pour dire une chose. Ich bin gekommen, was Gott mir gesagt hat. Je suis venu vous dire ce que Dieu m'a Und dit. ich bin gerade sehr ernst. Et je suis très Ich bin sérieux. nicht gekommen für Applaus. Je ne suis pas venu pour les Ich bin acclamations. nicht gekommen, wenn die Leute mich live sehen, die Like drücken. Je ne suis pas venu pour que les gens qui nous suivent live appuient Ich des bin j'aime. gekommen, Je suis venu um eine Nation zu sagen. pour dire à une Die nation, Zeit ist gekommen, le temps est wo arrivé wir wieder anfangen müssen, où nous devons recommencer unser Blick auf Jesus zu schauen. de fixer notre regard. Dieser Jesus ist reell. Ce Jésus est Es ist réel. keine Geschichte, Ce n'est pas une die sich histoire irgendjemand ausgedacht hat. que quelqu'un s'est imaginé. In Jesus ist Leben. En Jésus, il y a la Meine vie. Frage ist, Ma question, wenn du in die Gemeinde kommst, si tu viens à l'église, was suchst du? qu'est-ce que tu Was cherches? suchst du? Qu'est-ce que tu Ich bin gerade cherches? sehr ernst. Je suis très Wenn du sérieux. kommst, Quand tu viens, was suchst du? qu'est-ce que tu cherches? Weil jemand, der sucht, Parce que la personne qui wird cherche, finden. il va Du hast trouver. immer falsche Sachen gefunden, Tu as toujours trouvé les weil mauvaises du falsche choses Sachen gesucht hast. parce que tu as cherché les mauvaises choses. Die Bibel sagt, La Bible dit, derjenige, der sucht, celui qui cherche, wird finden. il va trouver. Aber die Bibel hat nicht gesagt, was? Mais la Bible n'a pas dit quoi. Egal, was du suchst, Peu importe ce que tu du wirst es cherches, finden. tu ne vas pas trouver. Ist egal was. Peu importe. Du kannst in die Gemeinde kommen, Tu peux venir à l'église das Falsche empfangen. et tu reçois la mauvaise chose. Ich schockiere euch, Je vais vous choquer. wenn mein Blick Si mon auf regard etwas Falsches ist est fixé sur quelque chose de mauvais und ich komme in die Gemeinde et je viens à l'église nur für Ministry, seulement pour le ministère, ich kann Ministry empfangen. je veux recevoir le ministère Ich will alles tun, parce que je vais tout faire damit Pastor sieht, ah ja, das ist ein pour Mann. que le pasteur voit que voilà, il a Und l'onction. mein Blick ist nur auf Ministry. Et mon regard est seulement sur le Aber wo ministère. liegt die Gefahr? Mais où est le danger? Der Moment, wo Pastor sagt, Jeff, du predigst nicht mehr, Mais le moment où le pasteur va dire que Jeff, tu ne vas plus ist prêcher, der Moment, wo ich nicht mehr in die Gemeinde komme. c'est le moment où je vais quitter l'église. Wieso? Pourquoi? Ich kam nur für das Mikrofon. Je suis seulement venu pour le Wenn micro. man mir das Mikrofon wegnimmt, Si on me ravit, habe ich nichts mehr, warum ich kommen soll. je n'ai plus une raison de Aber es venir. gibt eine Person, Mais il y a une die personne kann man dir nicht wegnehmen. qu'on ne peut pas te Wenn du ravir. in die Gemeinde kommst, Si tu viens à l'église für Jesus. pour Jésus, Jesus symbolisiere ich hier, wie das hier. Jésus symbolise ceci. Du kannst alles kaputt machen, Tu peux tout détruire, aber das hier kannst du nicht kaputt mais machen. ça, tu ne peux pas le Und détruire. wenn ich in die Gemeinde komme, Parce que si je viens à l'église für diesen Stuhl, pour la chaise und der Stuhl fällt, et la chaise ich komme tombe, nicht mehr in die Gemeinde. je ne veux plus venir à Aber wenn l'église. ich hier für die Säule komme, Mais si je viens pour ob ce der Stuhl pilier, fällt oder nicht, que la chaise tombe, mein ou Blick pas, ist auf die Säule. mon Und regard die est sur Säule ce pilier. bleibt. Et ce pilier Jesus ist die reste. Säule. Jésus, c'est le Meine pilier. Frage ist, Ma question est warum telle. schaust du nicht auf die Säule? Pourquoi tu ne regardes pas le Du bist pilier? gebrochen, Tu es weil du détruit auf nichts Stabiles schaust. parce que tu Du regardes, schaust auf unstabile Sachen. tu regardes sur les choses qui Und sont der pas Stuhl wird stables. fallen. Et cette chaise va Aber diese tomber. Säule Mais ce pilier wird niemals fallen. va jamais Ich weiß nicht, ob tomber. ich zu Menschen spreche, die Je mich ne sais verstehen. pas si je parle aux hommes qui me Wenn dein comprennent. Blick Si ton heute regard auf diese Säule ist, est fixé sur ce pilier aujourd'hui, automatisch, du bist automatiquement, auch eine Säule. tu es aussi un Weil du pilier. kopierst das, auf was du schaust. Parce que tu copies ce que tu regardes. Du schaust auf deine Mutter, Tu regardes ta maman, du siehst, du bist wie deine Mutter. tu regardes, tu es comme ta maman. Du schaust auf deinen Freund, Tu regardes sur ton du ami siehst, du bist wie dein Freund. et tu es comme ton ami. Aber du schaust auf Jesus, Mais quand tu regardes Jésus, automatisch, automatiquement, du bist wie Jesus. tu es comme Jésus. Automatisch. Automatiquement, Menschen werden mich nicht verstehen, les hommes ne vont pas te weil comprendre Menschen verstehen nicht die Wahrheit. parce que les hommes ne comprennent pas la Deswegen, vérité. als Jesus auf die Welt kam, C'est pour ça quand Jésus est venu dans man ce hat ihn monde, nicht verstanden. on ne l'a pas compris. Wieso? Pourquoi? Er war nicht religiös. Il n'était pas dans la Wenn du religion. nicht religiös bist, Si tu n'es pas dans la du religion, hast viele Feinde, tu as beaucoup weil du d'ennemis. sprichst nicht, was Menschen hören wollen. Parce que tu ne dis pas ce que les hommes veulent Du entendre. sprichst das, was Menschen brauchen. Tu parles de ce que les hommes ont besoin. Deswegen hört mir gut zu. C'est pour ça, écoute-moi bien. Wenn Pastor und Thomas hier predigen, Quand le pasteur et le frère Thomas prêchent es ici, ist kein Entertainment. ce n'est pas pour vous entretenir. Es sind wahre Gottesdiener. Ich bin gerade sehr ernst. C'est des vrais hommes de Dieu. Je suis très Deswegen, sérieux. wir sind zu gentle. Parce qu'on est trop gentil. Normalerweise, Parce que normalement, wenn jemand predigt, quand quelqu'un prêche, tu dois être comme ça. du musst dein Blick muss auf ihn fokussiert sein. Ton regard doit être fixé sur cette personne. Die Zeit ist gekommen. Le temps est venu.
Richte deinen Blick auf Jesus. Fixe ton regard sur Jésus. Richte deinen Blick auf Jesus. Fixe ton regard sur Wisst Jésus. ihr, was das heißt, den Blick auf Jesus zu Vous richten? savez ce que ça veut dire de fixer le regard sur Jésus? Das heißt, du hast eine neue Identität. Ça veut dire que tu as une nouvelle identité. Eine neue Identität. Une nouvelle identité. Jesus Jésus, ist nicht gestorben für das, was wir heute erleben in den Gemeinden. il n'est pas mort pour ce que nous vivons dans les Gerade églises. sehr ernst. Je suis très sérieux. Jesus ist nicht gekommen für das, was wir jetzt sehen in den Gemeinden. Jésus n'est pas venu pour ce qu'on voit maintenant. Jesus dans les ist églises. gekommen Jésus est venu für Leben. pour la vie. Jesus ist gekommen Il est venu und hat deinen Namen et il a pris ton auf die nom. Handfläche geschrieben. Il a écrit ton nom sur Und sa ging. main. Et il Man hat ihn part. geschlagen, On l'a tapé. aber er sah Marlene. Mais il a vu Man Marie. hat ihn bespuckt, On a craché sur aber er sah lui. Mama Jabo. Mais il a vu maman Yabo. Und er war am Kreuz. Et il était à la croix. Was für Schmerzen. Quelle douleur. Aber er sah die Gemeinde J.C. Hoffmann. Mais il a vu l'église JC Wisst Espoir. ihr? Vous savez, Aus Schmerzen kann Freude entstehen. de la douleur peut venir aussi la joie. Wenn du noch nie gelitten hast, Si tu n'as jamais souffert, hast du noch nie in der Wahrheit gelebt. alors tu n'as jamais vécu dans la vérité. Alle Frauen kennen das, wenn sie ein Baby bekommen. Toutes les femmes connaissent ça quand elles enfantent. Was für Schmerzen. Quelle douleur. Diese Frau sagt, press, press. La femme press. doit pousser, pousser. Ça fait mal. Aber sie weiß, Mais elle sait diese Schmerzen que cette douleur werden mich eines Tages zur Freude bringen. va me ramener la joie. un Jesus jour. wusste, Jésus le es savait. kommt der Tag, Il y a le jour wo die Kinder von J.C. Hoffnung où les enfants de JC ihr Espoir Blick nicht mehr irgendwo haben, ne vont plus avoir leur regard aber wo meine n'importe où, Kinder mais où mes den enfants Blick auf mich gerichtet vont haben. fixer leur regard sur moi. J.C. Hoffnung, JC hört mir Espoir, heute gut zu. écoutez-moi Und bien. ich bin gerade sehr ernst. Je suis très sérieux. Diese Gemeinde, Cette église, wir haben bald Probleme. on a un problème. Der Raum ist so klein. L'endroit est trop petit. Gib die Gemeinde 2 Jahre, der Raum ist so Donnez klein. 2 ans à cette église. Ce lieu sera trop petit. Menschen kommen wie Fliegen, Les gens vont venir comme des mouches weil hier die Wahrheit gesprochen parce wird. que la vérité est prêchée ici. Lass mich dir sagen, Laisse-moi te dire, jetzt kannst du gleich applaudieren. tu peux acclamer maintenant. Weißt du, warum du hier bist? Tu sais pourquoi tu es ici? Ich erzähle euch eine kleine Geschichte. Je vais vous raconter une petite histoire. Die kam mir gestern bildlich vor den Augen. Et cette histoire, je l'ai eue hier. Es war ein junger Mann, Il y avait un jeune homme, der vielleicht Jesus nicht kannte. qui ne connaissait peut-être pas Jésus. Aber dann kam der Ruf. Mais après, son appel est venu. Wenn Gott dich ruft, Si Dieu t'appelle, nimm diesen Ruf ernst. prends cet appel au sérieux. Hinter den Ruf ist eine ganze Nation. Derrière ton appel, il y a toute une nation. Ich erzähle dir was. Je vais te dire quelque Ein junger chose. Mann Un jeune homme bekam einen Ruf. a eu son appel. Er hat den Ruf nicht nur gehört, Il n'a pas seulement entendu er hat l'appel, den Ruf angenommen. mais il a accepté cet appel. Und als er diesen Ruf angenommen hat, Et quand il a accepté son appel, Gott hat Dinge zu diesem Mann gesagt. Dieu a dit des choses à ce jeune homme. Aber als Gott ihm diese Dinge gesagt hat, Mais quand Dieu lui a dit ces choses, es war nicht vor seinen Augen. c'était pas devant ses yeux. Weil keiner glaubte an diesen jungen Mann. Parce que personne ne croyait en ce jeune homme. Aber Mais es kam der Tag. il y a eu un jour. Wisst ihr, wieso die Gemeinde ist? Vous savez pourquoi l'église est là? Dieser junge Mann, Ce jeune homme, dieser junge Mann, ce jeune homme, man hat ihm etwas gegeben, on lui a donné quelque chose man hat ihn wieder weggenommen. et on a repris. Aber dennoch Mais kam er in die Gemeinde. il est venu à l'église Weil quand sein même. Blick Parce que son war nicht regard auf das Mikrofon. n'était pas sur le micro. Sein Blick Son war regard auf Jesus. était sur Jésus. Und dieser junge Mann Et ce jeune homme, wuchs und wuchs. il und grandissait, il wuchs. grandissait et grandissait. Wisst ihr, wenn eine Pflanze wächst, Vous savez, quand une plante pousse, es gibt immer Zeiten, es gibt Zeiten, wie sie wächst. il y a des moments où elle pousse. Je älter er wurde, Plus il grandissait, desto mehr hat er das gesehen, was Gott zu ihm gesagt hat. et c'est avec le temps qu'il comprenait ce que Dieu lui disait. Wisst ihr, wie dieser Mann ist? Vous savez qui est cet homme? Das Pastor. C'est le pasteur. Ich weiß nicht, ob ihr mich versteht. Je ne sais pas si vous comprenez. Hinter einem Ruf Il y a un appel. steckt eine Nation. Il y a, derrière un appel, Weil il y a er une den Blick nation. auf Jesus hatte, Parce qu'il a regardé son regard sur Jésus. kann Christina heute hier sitzen. Christina peut être assise là Unterschätzt aujourd'hui. nicht, wenn Gott dich ruft. Il ne faut pas sous-estimer Er ruft quand dich Dieu nicht für dich. t'appelle. Il ne t'appelle pas pour toi, Aber er sagt, mais il dit, Aachen ist tot. Aaron Und er est sagt, mort. mein Sohn, tu durch. Et il a dit, mon fils, tout touche. Take it. Prends. Deswegen sind wir heute hier. C'est pour ça que nous sommes là aujourd'hui. Applaudir für Gott
Acclame für pour Jesus. Dieu. Pour Jésus. Applaudis für Jesus. Applaudis pour Jésus. Ich weiß nicht, ob ihr meine Geschichte verstanden habt. Je ne sais pas si vous avez compris Ich weiß nicht, ob ihr l'histoire. meine Geschichte verstanden habt. Je ne sais pas si vous avez compris l'histoire. Gestern kam mir das in meinen Gedanken, J'ai eu ça dans mes pensées hier. was alles hinter dem Ruf Gottes steckt. Tout ce qui se cache derrière l'appel de Dieu. Wenn Gott dich ruft, ist eine Nation dahinter. Si Dieu t'appelle, il y a une nation derrière ton appel. Und ich möchte direkt in meinen ersten Vers gehen, weil Je ich möchte veux nicht so lange sein. entrer dans le premier verset pour ne pas être long. Johannes 2. Jean 2. Hier können wir sehen, was es heißt, wenn wir unseren Blick auf Jesus haben. Ici, on peut voir ce que ça veut dire quand on a le regard fixé sur Jésus. Und am dritten Tag war eine Hochzeit in Kana, Et in Galiläa, und die Mutter Jesus war dort. Soll ich weitergehen? Okay. Aber auch Jesus samt seinen Jüngern zur Hochzeit eingeladen. Merkt euch, eingeladen. Ich gehe weiter. Und als es an Wein mangelte, spricht die Mutter Jesus zu ihm: Sie haben kein Wein. Jesus spricht zu ihr: Frau, was habe ich mit dir zu tun? Meine Stunde ist noch nicht gekommen. Seine Mutter spricht zu den Dienern, wieder, hört gut zu: Was er euch sagt, das tut. Es war aber dort 6 steinige Wasserkrüge nach der Reinigungssitte der Juden, von denen jeder 2 oder 3 Eimer fasste. Ich bleibe hier. 3 jours après, il eut des noces à Cana en Galilée. La mère de Jésus était là, et Jésus fut aussi invité aux noces avec ses disciples. Le vin ayant manqué, la mère de Jésus lui dit: Ils n'ont plus de vin. Jésus lui répondit: Femme, qu'y a-t-il entre moi et toi? Mon heure n'est pas encore venue. Sa mère dit aux serviteurs: Faites ce qu'il vous dira. Wir kennen alle die Geschichte, es gibt On nichts connaît Neues. tous l'histoire, il n'y a rien de nouveau. Aber jetzt müssen wir die Geschichte mal auf einer anderen Art und Weise sehen. Mais maintenant, on doit regarder l'histoire d'une autre façon. Die Bibel sagt, es war eine Hochzeit. La Bible dit qu'il y avait des noces. Und Jesus wurde was? Et Jésus a été quoi? Meine Frage ist, wie oft hast du Jesus in dein Leben eingeladen? Et ma question est: combien de fois tu as invité Jésus dans ta vie? Jesus kommt nicht, wo man ihn nicht einlädt. Jésus ne vient pas là où on l'invite Jesus pas. war dort, weil man ihn was? Eingeladen Jésus hat. était là parce qu'il a été invité. Ich möchte, dass du ab heute Jesus jeden Tag in dein Leben einlädst. Je veux qu'à partir d'aujourd'hui, tu commences à inviter Jeden Tag. Jésus chaque jour Vergiss nicht, dans einen ta Tag vie. Jesus in dein Leben N'oublie einzuladen. pas un jour d'inviter Jésus dans ta Wir vie. gehen weiter. On continue. Und was sagt die Bibel? Et la Bible, qu'est-ce qu'elle dit? Es mangelte an was? An Wein. Il manquait de quoi? Il manquait de vin. Und Maria Et Marie, hat die Situation erkannt. elle a reconnu la situation. Normalerweise, Normalement, wenn kein Wein dort ist, s'il n'y a pas de vin, müsste Maria zu diesem Speisemeister gehen, weil er war dafür zuständig. elle devait aller au organisateur de la fête parce que c'était lui qui était responsable. Meine Frage war, Et ma question est, weil Jesus hat noch keine Wunder getan, parce que Jésus n'avait pas encore fait des miracles, aber Maria hat verstanden, wer dieser Jesus ist. mais Marie avait compris qui était Jésus. Maria sah diese Situation, Marie, elle a vu cette es situation. gibt kein Wein mehr. Il n'y a plus de vin. Sie ist nicht zu den Speisemeister gegangen, Elle n'est pas allée à l'organisation de la fête, sondern sie hat ihren Blick auf Jesus gerichtet. mais elle a fixé son regard sur Jésus. Und sie sagte Et elle a dit, was? elle disait, Wir haben kein Wein mehr. il n'y a plus de vin. Hör mir gut zu. Écoute-moi bien. In Aachen À Aachen, braucht nur einer zu geben, der den Blick auf Jesus hat. il doit seulement avoir une personne qui a son regard fixé Es sur müssen nicht Jésus. viele Menschen den Blick haben auf Jesus. C'est pas beaucoup de personnes qui doivent avoir leur regard fixé. Ein Blick von einer Person auf Jesus Un regard d'une personne sur Jésus verändert alle Sichten, die um ihn herum sind. change tout le regard des personnes qui l'entourent. Maria wusste, Marie diese savait, Situation cette situation, kann nur Jesus verändern. seulement Jésus peut la Weil changer. er ist die Fülle Parce que c'est lui qui für rend jede Situation. chaque situation. Wenn du einen Menschen suchst, Si tu cherches un homme, ein Mensch kann dir die Fülle geben, aber nur für einen gewissen Moment. un homme peut te remplir, mais seulement pour un moment. Deswegen seht ihr manchmal Frauen, ist kein Angriff, aber seht ihr manchmal Frauen, C'est pour ça que vous voyez des fois des femmes, Partner hier, Partner da, Partner da. elle a un partenaire là, elle change. Weil sie suchen etwas, aber sie finden nicht. Parce qu'elle cherche quelque chose, mais qu'elle ne trouve pas. Und sie gehen einmal eine ganze Reihe durch. Et elle finit toute une douzaine de partenaires. Aber Maria wusste, Mais Marie savait, diese Situation, cette situation, ich muss meinen Blick
auf Jesus Je richten. dois fixer mon regard sur Jésus. Und Jesus sagte zwar, Jésus disait, Frau, femme, meine Zeit ist noch nicht gekommen. mon temps n'est pas encore venu. Was heißt das? Ça veut dire quoi? Nur weil du deinen Blick auf Jesus richtest Seulement parce que tu fixes ton regard sur und Jésus Jesus deine Situation sieht, et Jésus voit ta situation, heißt nicht, dass er direkt handelt. ça ne veut pas dire qu'il va agir Du directement. kannst Gott nicht sagen, wann er zu handeln hat. Tu ne peux pas dire à Dieu quand est-ce qu'il doit agir. Aber dennoch musst du was geduldig sein, dass er Mais es tut, tu dois was du zu ihm être gesprochen patient hast. de ce qu'il va faire. Ich weiß nicht, ob ihr mich versteht. Je ne sais pas si vous me Auf meinem comprenez. Leben beten wir, Deux fois dans la vie, on prie, aber wir sind ungeduldig. mais on est impatient. Und plötzlich, was passiert? Et subitement, qu'est-ce qui se passe? Wir richten unseren Blick nicht mehr auf Jesus. Notre regard n'est plus sur Jésus. Wir richten unseren Blick nicht mehr auf Jesus. On ne regarde plus Jésus. Wir richten auf Menschen, die dir vielleicht etwas sagen, was du in dem Moment hören möchtest. On fixe le regard sur des hommes qui te disent pour le moment ce que tu veux entendre. Aber Maria wusste, Mais Marie savait. weil es war ihr Sohn. C'était son fils. Sie wusste, dieser Sohn ist nicht irgendein Sohn. Elle savait que ce fils n'est pas seulement un Sie fils. hat ihn gesehen, wie er wuchs. Elle a vu ce fils grandir. Er war nicht wie alle Kinder, Il n'était pas comme tous les wo enfants, alle Kinder gespielt haben. où tous les enfants jouaient. Maria sah ihn am Anbeten. Marie le voyait adorer. Wo vielleicht Johannes kam, ist ihr Cousin, wo Johannes kam, Ou peut-être Jean venait, qui était son cousin, lass rausgehen. et disait, laisse, on va Ich sortir. sagte, nein, ich muss Zeit haben mit meinem Vater. Et il dit, non, je dois passer du temps avec mon père. Maria sah diesen Jesus. Et Marie a vu ce Jésus. Und sie wusste, dieser Jesus kann nur meine Situation verändern. Et elle savait que Jésus peut changer ma Und situation. was sagte sie? Et qu'est-ce qu'elle a Sie dit? sagte zu den anderen Dienern, Elle a dit aux autres disciples, tut das, was er euch sagt. faites ce qu'il vous dira. Das ist tief, ne? C'est très profond. Tut das, was er euch sagt. Faites ce qu'il vous dira. Hast du jemals das getan, was Gott zu dir gesagt hat? Est-ce que tu as déjà fait ce que Dieu t'a dit de faire? Hast du jemals das getan, was Gott zu dir gesagt hat? Est-ce que tu as déjà fait ce que Dieu t'a dit? Oder wenn ein Gottesdiener sagt, tut das, was Gott dir sagt, Et si un serviteur te dit, fais ce que Dieu t'a dit, spiel nicht damit. ne joue pas avec Wenn cela. irgendein Gottesdiener oder Pastor dir sagt, tu das, dann tu es. Si un serviteur de Dieu te dit, fais ceci, alors fais-le. Wisst ihr, in dieser Zeit, die Menschen waren religiös. Vous savez, dans ce temps, les gens vivaient selon la religion. Und diese Wasserkrüge waren eigentlich da, damit die Menschen, bevor sie essen, sich reinigen. Et ces vases étaient pour la purification des mains. Aber Jesus war nicht religiös. Mais Jésus n'était pas religieux. Er hat diese Religion gebrochen, Il a cassé cette wo religion. er gesagt hat zu den, füllt Wasser in diese Krüge. Il a dit, remplissez de l'eau dans ces vases. Normalerweise füllt man Wasser, damit man sich wäscht. Normalement, on remplissait l'eau pour se laver. Aber Jesus Mais Jésus, sagt, füllt diese Krüge, il a dit, remplissez ces weil aus vases. dieser Krüge Parce que de ces vases, wird Wein rauskommen. il y a le vin qui va Ich weiß nicht, ob sortir. ihr mich versteht. Je ne sais pas si vous Jesus comprenez. bricht alles, wo die Menschen gedacht haben, so und so muss es sein. Jésus brise tout ou ce que les hommes ont Die planifié. Menschen lebten in Religion. Les gens vivent dans la religion. Ein kleiner Junge kommt, Un petit garçon vient, 30 Jahre, il a 30 ans und er sagt, et il dit, tu Wasser, mettez l'eau, nimm ein bisschen prenez un peu und gib es den Speisemeister. et donnez ça au chef de noces, de la fête. Die Diener, Les serviteurs die waren religiös. étaient religieux. Aber was haben sie getan? Mais qu'est-ce qu'ils ont fait? Sie hatten ihren Blick nicht mehr auf die Religion, sondern auf die Person. Ils ont plus fixé leur regard sur la religion, mais sur la personne. Wo immer dein Blick auf die Religion ist, Si ton regard est sur la religion, du wirst nie eine Veränderung sehen. tu ne vas jamais vivre un changement. Wieso? Pourquoi? Die 6 Krüge Ces 6 vases waren leer. étaient vides. Aber normalerweise müssen die auch voll sein, weil die Menschen, die kommen, müssen sich auch waschen. Normalement, elles devaient être remplies parce que les hommes devaient venir pour se laver les mains. Das heißt, die Krüge waren umsonst da. Ça veut dire que ces vases étaient là sans raison. Religion wird niemand etwas verändern. La religion ne va jamais changer quelque chose. Dieser Wein, der Jesus gemacht hat, Ce vin que Jésus a fait, ich glaube, der Wein konnte nie zu Ende gehen. je pense que ce vin ne Weil pouvait jamais finir. egal, was Jesus in dein Leben tut, Parce que peu importe ce que Jésus fait dans ta es wird vie, niemals zu Ende gehen. ça va jamais prendre Es fin. wird nur zu Ende gehen, wenn dein Blick nicht mehr auf ihn Ça va gerichtet seulement ist. prendre fin si ton regard n'est plus fixé sur Jésus. Dieser Speisemeister hat gesagt, was ist das für ein Wein? Ce chef de fête, il a dit, mais c'est quel vin? Ich habe schon mal Wein getrunken, aber was für ein Wein ist J'ai das? déjà bu
bu le vin, mais c'est quel vin ça? Es war kein gewöhnlicher Wein. C'était pas le vin qu'on Es war connaissait. kein gewöhnlicher Wein. C'était pas un vin Hör ordinaire. mir heute gut zu. Écoute-moi bien aujourd'hui. Ab heute À partir treffen eine d'aujourd'hui, Entscheidung. prends une décision. Was immer Jesus zu dir sagt, Tout ce que Jésus te dit, tu es. fais-le. Selbst wenn die Menschen sagen, das ist nicht normal. Même si les hommes disent que ce n'est pas normal. Weil es war normalerweise nicht normal, dass Jesus aus dieser Krüge, dass er diesen Speisemeister, diese Trink. Parce que c'était pas normal que Jésus utilise ces vases pour boire. Aber am Ende des Tages Mais à la fin du jour, waren alle in Freude. tout le monde était dans la joie. Wieso waren sie in Freude? Pourquoi ils étaient dans la joie? Weil sie haben wieder etwas empfangen, wo sie sich freuen können. Parce qu'ils ont reçu quelque chose qui les a réjouis. Du hast keine Freude, Tu n'as pas de joie weil du trinkst einen falschen Wein. parce que tu bois un mauvais vin. Du trinkst einen Wein, was die Menschen dir geben. Tu prends le vin que les hommes te donnent. Dieser Wein ist süß, Ce vin est aber sucré, dieser Wein füllt deine Leere nicht in deinem Leben. mais ce vin ne remplit pas le vide dans ta Deswegen vie. viele Menschen haben eine Leere in ihr Leben. Beaucoup de personnes ont un vide dans leur Sie vie. lachen zwar, Ces personnes rient, aber wenn sie zu Hause sind, mais quand ils sont à la maison, sie sind am Weinen ils und sont am en train Weinen und am de Weinen. pleurer, de pleurer et de pleurer. Weil ihr Blick ist nicht mehr auf Jesus gerichtet. Parce que leur regard n'est pas fixé sur Wir haben Jésus. unseren Blick auf alles, aber nicht auf Jesus. On a notre regard sur tout, mais pas sur Kommen zwar Jésus. Sonntag und Pastor, leg mir die Hand auf. On vient dimanche et on dit, pasteur, impose-moi les mains. Was soll Pastor machen? Qu'est-ce que le pasteur va faire? Meine Frage, nee, was soll Pastor machen? Qu'est-ce que le pasteur doit faire? Wenn dein Blick nicht auf Jesus, er kann fasten, dass er so dünn wird, aber nichts wird sich im Si Leben ton verändern. regard n'est pas sur Jésus, le pasteur peut jeûner jusqu'à maigrir, mais rien va changer. Wenn du anfängst, deinen Blick auf Jesus zu richten, Si tu commences à fixer ton regard sur Jésus, du wirst Dinge empfangen, was Gottesdiener sagen. tu vas recevoir les choses que les serviteurs Ich bin gerade sehr déclarent. ernst. Je suis très Die sérieux. Menschen empfangen nicht, weil sie ihren Blick nicht auf ihn gerichtet haben. Les hommes ne reçoivent pas parce qu'ils n'ont pas leur regard fixé sur lui. Gott wird dich nicht segnen, wenn du einfach ein Leben lebst, was er gar nicht zu dir gesagt hat. Das Dieu ist ne falsch. va pas te voir si tu vis la vie qu'il t'a pas dit de vivre. Richte deinen Blick auf Jesus Fixe ton regard sur Jésus und du wirst sehen, dass dein Leben sich verändert. et tu vas voir que ta vie va changer. Ich möchte heute zu jemandem sagen, Je veux aujourd'hui dire à quelqu'un, mach ein Bündnis mit deinem Auge. fais une alliance avec tes yeux. Mach ein Bündnis mit deinem Auge. Fais une alliance avec tes yeux. Mach ein Bündnis mit deinem Auge. Fais une alliance avec tes yeux. David hat einmal falsch geguckt. David a une fois regardé, Aus dieses falsch gucken, mal regardé. was ist passiert? Qu'est-ce qui s'est passé? Eine falsche Entscheidung in deinem Leben Une mauvaise décision dans ta vie führte zu einem Desaster. crée un chaos. Durch eine falsche Entscheidung Une mauvaise décision. folgen weitere falsche Il y a Entscheidungen. des mauvaises décisions qui vont suivre. Ein König Un roi schaut einmal raus, regarde une fois à l'extérieur. sieht eine Frau Il voit une femme. und wisst ihr, wir sind sehr neugierig. Et vous savez, on est souvent très curieux. Wenn du etwas sehen willst, du möchtest wissen, was du da gesehen hast. Si tu as vu quelque chose, tu veux être sûr de ce que tu as vu. Und David hat nachgefragt, wer diese Frau ist. Et David a demandé, qui est cette femme? Sein Leben ist so runtergegangen. Et sa vie s'est Sein écroulée. Leben ist so runtergegangen. Sa vie s'est écroulée. Wenn ihr kommt Si vous venez für Applaus, pour les applaudissements, für Wow, pour les wow, seid falsch. vous n'êtes pas à la bonne Hier ist adresse. nicht Wow. Ici, il n'y a pas des Weil wow. Wow Parce que les ist nur wow, für einen Moment. c'est juste pour un moment. Aber hier ist Leben. Mais ici, c'est la Hier ist vie. Leben. Ici, il y a la Und wo vie. immer Leben ist Et là où il y a la und vie, Menschen erkennen, où les hommes dass reconnaissent dieser Jesus reell ist. que ce Jésus est réel. Und ich sage dir heute, Et je te dis aujourd'hui, wenn du heute deinen Blick veränderst, si tu changes ton regard dein aujourd'hui, Leben wird sich verändern. ta vie va changer. Dein Leben wird sich verändern, Ta vie va changer wenn dein Blick sich verändert. si ton regard change. Solange dein Blick nicht auf Jesus ist, Aussi longtemps que ton regard n'est pas sur Jésus, du wirst kommen und gehen tu vas venir et partir und nie etwas empfangen. et tu ne vas jamais recevoir quelque Wisst ihr, ich chose. hatte viele Fragen im Leben. Vous savez, j'avais beaucoup de questions dans la vie. Gott hat mir die Fragen nicht beantwortet. Jésus, Dieu ne m'a pas répondu à ces Das questions. Einzige, was er zu mir gesagt hat, La seule chose qu'il m'a dit, richte deinen Blick auf mich. fixe ton regard sur moi. Und durch diesen Blick Et avec ce regard, beantworte ich dir alle Fragen, die du hast. je veux répondre à toutes tes questions. Ja, du hast falsche Entscheidungen gemacht. Oui, tu as pris des mauvaises Und du décisions. denkst, warum habe ich diese Entscheidung Et gemacht? tu te demandes pourquoi j'ai pris cette décision. Das Warum ist nicht das Problem. Le pourquoi n'est pas le Das Problem problème. ist, du schaust falsch. Le problème est que tu Ich möchte regardes heute mal. einer Generation sagen,
Je veux aujourd'hui dire à une génération, richte deinen Blick auf Jesus. fixe ton regard sur Ich Jésus. bin nicht gekommen, um dir irgendetwas zu sagen. Je ne suis pas venu pour te dire quelque chose. Wenn es für dich langweilig ist, es tut mir leid. Si c'est ennuyant pour toi, je suis désolé. Aber das ist die Wahrheit. Mais c'est la Wenn vérité. du deinen Blick auf Jesus richtest, Si tu fixes ton regard sur Jésus, du wirst erkennen, was Gott dir gegeben hat. tu vas reconnaître ce que Dieu t'a donné. Wisst ihr, ich war zu Hause, Vous savez, j'étais à la maison Gott hat mir etwas gesagt und ich war schockiert. et Dieu m'a dit quelque chose et j'étais choqué. Deswegen viele Menschen C'est pour ça que beaucoup d'hommes erkennen gar nicht, was sie haben. ne reconnaissent même pas ce qu'ils ont. Seht ihr dieses Blatt? Vous voyez cette feuille? Es ist ein Blatt. C'est une feuille. Aber dieses Blatt Mais cette feuille, kann ich unterschiedlich falten. je peux la plier de Aber différentes dennoch bleibt es façons. ein Blatt. Mais elle va rester une feuille. Vielleicht hat Gott dir nicht viel gegeben. Peut-être Dieu ne t'a pas donné beaucoup. Vielleicht hat er nur ein Blatt gegeben. Peut-être il t'a donné juste Aber une mit feuille. diesem Blatt Mais avec ce papier, kannst du es formen, wie du willst. tu peux le former comme tu veux. Ich weiß nicht, ob ihr mich Je versteht. ne sais pas si vous me comprenez. Gott hat dir vielleicht nur ein Blatt in der Hand gegeben. Dieu t'a donné seulement un papier Und entre du tes fragst, mains. warum habe ich nur ein Blatt? Et tu te poses la question, pourquoi j'ai seulement un Mama papier? Diogenes hat 5 Blätter. Mais l'autre sœur a 5. Aber Gott sagt, Mais Dieu dit, mit diesem Blatt avec ce papier, wirst du eine Nation verändern. tu vas changer une nation. Weil dieses Blatt Parce que ce papier hat eine Form. a une forme. Aber aber du kannst aus diesem Blatt mehrere Formen machen. Mais toi, tu peux créer plusieurs formes avec ce Ich weiß nicht, ob ihr mich papier. versteht. Je ne sais pas si tu Gott comprends. hat dir etwas gegeben in deiner Hand. Dieu t'a donné quelque chose entre tes mains. Aber da dein Blick noch nie auf ihn gerichtet ist, weißt du nicht, was Mais du zu tun hast mit parce diesem. que ton regard n'a jamais été fixé sur lui, tu ne sais pas quoi faire avec ce Ihr papier. seid nicht irgendwer. Vous n'êtes pas n'importe qui. Ihr habt sehr viel, was Gott euch gegeben hat. Vous avez beaucoup ce que Dieu vous a donné. Aber jetzt muss die Zeit kommen, Et maintenant, le temps doit venir wo der Spaß zu Ende ist. où les aventures doivent Wo der s'arrêter. Spaß zu Ende ist. Où les aventures doivent Wir s'arrêter. sind im Krieg. On est en guerre. Oh, wir sind im Krieg. Oui, on est en Ich habe guerre. gestern mit Gottesdiener Thomas etwas geguckt. Hier, avec le serviteur de Dieu Thomas, on a regardé quelque chose. Da habe ich gesehen, wir sind im Krieg. Et j'ai vu qu'on est en guerre. Menschen gehen falsche Wege, Les gens prennent des weil mauvais chemins weil ihr Blick falsch ist. parce que leur regard est mal fixé. Ich möchte, dass du, wenn du heute gehst, Je veux que quand tu rentres aujourd'hui, ein Bündnis mit deinen Augen machst. que tu fasses une alliance avec tes yeux. Schau nicht mehr auf alles. Ne regarde plus sur n'importe Schau nicht quoi. mehr auf alles. Ne regarde pas sur Schau n'importe nicht, quoi. wer gegen dich ist. Ne regarde pas qui est contre toi. Schau nicht, was dich verletzt hat. Ne regarde pas ce qui t'a blessé. Schau nicht mehr darauf. Ne regarde plus cela. Wenn du darauf schaust, Si tu regardes cela, eine Veränderung wird niemals kommen. il n'y a jamais un changement qui va Ich bin gerade venir. sehr ernst. Je suis très sérieux. Mach ein Bündnis heute mit deinen Augen Fais une alliance aujourd'hui avec tes yeux und richte deinen Blick auf Jesus. et fixe ton regard sur Dieser Jésus. Blick wird dein ganzes Leben verändern. Ce regard va changer toute ta Er vie. wird dir deine Heilung geben, die du gefragt hast. Il va te donner ta guérison que tu demandais. Aber du hast die Heilung bei einem Menschen gefragt. Tu as demandé la guérison chez les Und der hommes Mensch hat dich noch verletzt. et les hommes t'ont blessé. Ha! Wer ist Jesus in der heutigen Zeit? Qui est Jésus dans cette génération? Ist er wirklich in deinen Augen Gott? Est-ce qu'il est vraiment dans tes yeux Dieu? Meine Frage ist ernst. Ist er wirklich in deinen Augen Gott? Est-ce que vraiment Jésus dans tes yeux, il est Dieu? Er ist nicht einfach so gekommen. Il n'est pas simplement venu comme ça. Er ist nicht so gekommen. Il n'est pas venu comme ça. Er ist gekommen, damit du deinen Blick auf ihn richtest. Il est venu pour que ton regard soit fixé sur lui. Heute kann dein Leben sich verändern. Aujourd'hui, ta vie peut changer. Denk nicht, dass du runterfallen musst, wenn dein Leben sich verändert. Nein. Ne crois pas que tu dois tomber par terre pour que ta vie change. Treff heute eine Entscheidung. Prends une décision Ich bin aujourd'hui. gerade sehr ernst. Je suis très sérieux. Treff heute eine Entscheidung. Prends une décision aujourd'hui. Treff heute eine Entscheidung. Prends une décision Wenn du aujourd'hui. keine Entscheidung triffst, Si tu ne prends pas une décision, trifft der Tag für dich eine Entscheidung. alors le jour va prendre une décision à ta Das place. ist sehr, sehr, sehr böse. C'est très méchant. Du triffst keine Entscheidung, Tu ne prends pas de décision, der Tag trifft für dich eine Entscheidung. le jour va prendre la décision pour toi. Oh, wenn der Tag für dich eine Entscheidung trifft, Et si le jour prend la décision à ta place, du bist am Ende. tu es fini. Aber Gott sagt heute, Mais Dieu dit aujourd'hui, richte deinen Blick auf mich. fixe ton regard sur moi. Ich bin nur für das gekommen. Ne? Je suis seulement venu pour ça. Es tut mir leid, wenn es lang. Ich bin nur für das gekommen. Richte deinen Blick auf Je suis Jesus. seulement venu pour vous dire que fixe ton regard sur Jésus. Das war die Botschaft, die ich gekommen bin. C'est ça le message que je l'ai ramené Blick auf aujourd'hui. Jesus. Fixe ton regard sur Jésus.
Damals die Propheten haben nur das gesagt, was Gott zu ihnen gesagt hat. À l'époque, les prophètes disaient seulement ce que Dieu leur disait de dire. Aber heute die Propheten sagen das, was die Menschen hören wollen. Et aujourd'hui, les prophètes disent ce que les hommes veulent entendre. Deswegen keiner verändert sich. C'est pour ça qu'il n'y a pas de changement. Ihr werdet gesegnet, gesegnet. How? Vous allez être bénis, bénis. Wie? Mais comment? Wie? Comment? Wenn ihr meinen Blick nicht auf mich habt, kann ich euch Si segnen. vous n'avez pas votre regard sur moi, comment est-ce que je peux vous bénir? Richtet euer Blick auf Jesus Fixez votre regard sur Jésus und ihr werdet erkennen, was Gott in euer Leben tut. et vous allez reconnaître ce que Dieu fait dans Ich votre bin nur für vie. das gekommen, Je suis simplement venu pour ça. weil ich sage nur das, was Gott mir gesagt hat. Parce que je dis seulement ce que Dieu m'a dit. Ob es Menschen gefällt oder nicht, I don't Que ça care. plaise aux hommes ou non, c'est pas mon problème. Weil es ist die Zeit gekommen, wo wir radikal sein müssen. Parce que le temps est venu où nous devons être radicaux. Kompromisse können dich umbringen. Les compromis peuvent nous Ich habe tuer. Kompromisse gemacht, ich bin fast gestorben. J'ai fait des compromis, Aber ich j'allais habe presque verstanden, mourir. man soll keinen Kompromiss machen. Et j'ai compris qu'on ne doit pas faire des Was compromis. Menschen von dir denken, tu es zur Seite. C'est que les hommes pensent de toi, mets-le à Am Ende côté. des Tages Parce qu'à la fin du wird jour, Gott zu dir sagen, Dieu va te du dire, bist meine geliebte Tochter. toi tu es Du ma bist fille mein geliebter bien-aimée, Sohn. tu es mon fils Du hast auf das bien-aimé. gehört, was ich zu dir gesagt Tu as habe. entendu ce que Und moi nicht, je was du t'ai gedacht dit. hast, was richtig ist. Et pas ce que toi tu Oftmals sind wir pensais in être Situationen, wo juste. wir sind emotional. Deux fois on est dans des situations et on est rempli Wir nehmen alles, d'émotions. was uns gut tut. On prend tout ce qui nous fait du Hey, bien. eine Frau will mir auch gut tun, wenn ich neben ihr liege. Si une femme va me faire du bien, si elle est couchée à côté de moi, Aber ist das, was Gott mir gesagt hat? mais est-ce que c'est ce que Dieu t'a dit? Sei nicht da, wo es gut tut. Ne sois pas là où ça te fait du bien. Wenn ich nach das wandle, was mir gut tut, ich werde nicht in der Gemeinde. Si je marche selon ce qui me fait du bien, j'allais Parce pas que être vous ici à tous, l'église. il Ce va qui tout- me fait du bien, Ich werde heute ein Foto sehen im Mondial. vous allez me voir dans une boîte. Was mir gut tut, Ce qui me fait du bien, ich hatte 7, 8 Frauen hintereinander. j'allais avoir 7 ou 8 femmes. Oh, ja, was mir gut tut. Oui, parce que ce qui Aber me es geht fait nicht du um bien. gut tun. Mais il ne s'agit pas de Es ce qui geht te darum, fait das zu du tun, bien. was Gott mir Mais il sagt. s'agit de faire ce que Dieu te dit de Denkt ihr, faire. das Leben ist immer einfach? Vous croyez que la vie est Das Leben ist nicht facile? immer einfach. La vie n'est pas Ihr facile. seht Thomas, du Pastor und mich manchmal predigen. Vous voyez le pasteur, le frère Thomas ou bien moi prêcher. Es gibt Momente, ich habe keine Kraft sogar zu predigen. Il y a des moments où j'ai pas la force de prêcher. Keine Kraft. Je n'ai pas la force. Ich komme sogar angekrochen hier vorne. Je viens vraiment à quatre pattes ici Weil das devant. Leben kann manchmal einen schlagen. Parce que la vie peut nous frapper Aber des das, fois. was mich jedes Mal rettet, ist der Blick. Mais ce qui nous sauve, c'est le Hätte ich meinen Blick regard. nicht auf Jesus, Si j'avais pas mon regard fixé hätte ich sur mich Jésus, niemals hier vorne sehen. vous n'allez jamais me voir ici devant. Weil das Leben ist manchmal sehr hart. Parce que la vie est des fois très dure. Aber egal wie hart dein Leben ist, Mais même si ta vie est dure, ändere deine Sichtweise. change ton regard. Ändere deine Sichtweise. Change ta façon de regarder. Fokussiere den Blick auf Jesus. Et fixe ton regard sur Jésus. Jesus ist hier. Jésus est Die ici. Präsenz ist hier. Sa présence est Wenn wir ici. jetzt gleich beten, Et quand nous allons prier ich möchte, maintenant, dass du sagst, Vater, ich möchte ein Bündnis machen mit meinen Augen. et je veux que tu dises, Père, je veux faire une alliance avec mes yeux. Mein Auge, Auge, Avec Auge, mes Auge. yeux, les yeux. Dieses Bündnis wird dich helfen, nach vorne Cette zu gehen. alliance va t'aider d'aller en avant. Ich möchte, dass wir aufstehen. Je veux que nous puissions nous lever. Ich weiß nicht, was in deinem Leben ist, Je ne sais pas ce qu'il y a dans ta aber vie, ich möchte, dass du wirklich in dein Leben schaust mais je veux que tu regardes vraiment dans ta vie und dass du deinen Blick auf Jesus richtest. et que tu fixes ton regard sur Jésus. Ich bitte den Chor nach vorne. Je demande à la chorale de passer devant. Ich möchte, dass du betest Et je veux que tu pries und eine Entscheidung triffst. et que tu prennes une Letzte décision. Woche hat Pastor von Entscheidung getroffen. La semaine dernière, le pasteur a parlé de la décision. Und jetzt möchte ich, dass du eine Entscheidung triffst. Et maintenant, je veux que toi, tu prennes une décision. Und zu dem Vater, Vater, ich möchte meinen Blick nur noch auf dich richten. Dis, Père, je veux fixer mon regard seulement sur toi. Er kennt deine Situation. Il connaît ta situation. Manchmal sprechen wir zu viel. Blablabla. Deux fois, on parle trop. Manchmal musst du still sein und einfach deinen Blick auf ihn Deux richten. fois, tu dois rester tranquille et seulement fixer ton regard sur lui. Während der Chor singt, möchte ich, dass du betest. Pendant que la chorale chante, je veux que tu Bete pries. nicht, wie du immer gebetet hast. Ne prie pas comme tu priais toujours. Ich lade dich ein, eine Position anzunehmen, die dein Leben Je verändert. te prie de prendre une position qui va changer ta vie. Hier ist keine Show, hier ist Leben. Ici, c'est pas un show, c'est la vie Gott qui est möchte euch ici. so viel geben. Et Dieu veut vous donner beaucoup. Deswegen ich möchte, dass wir beten.
C'est pour ça que nous allons Dass du prier. sagst, Vater, ich möchte meinen Blick auf dich Dis, richten. Père, je veux fixer mon regard Ich sur weiß, die toi. Situation ist gerade schwer. Je sais que la situation est Ich habe viel difficile. Kummer, viel Leid, J'ai beaucoup de soucis, beaucoup viele de Schmerzen peine. in mir, J'ai beaucoup de douleurs en moi. viele Fragen in mir. Beaucoup de questions en moi. Aber heute Mais aujourd'hui, schaue ich nicht mehr auf meinen Schmerz, den je ich ne veux habe. plus regarder ma douleur. Aber heute Mais richte aujourd'hui, ich meinen Blick auf mich. je fixe mon regard sur Gibt toi. es Menschen, die bereit sind? Est-ce qu'il y a des hommes qui sont prêts? Halleluja. Von der Welt, da will ich nicht trinken. Von der Welt will ich nicht mehr davon. Von deinem Wenn es Wort. Menschen gibt, S'il y a des hommes die eine Entscheidung treffen wollen, qui veulent prendre une décision, eine wirkliche Entscheidung, qui veulent vraiment prendre une vraie décision, ihr könnt nach vorne kommen und man betet für euch. vous pouvez passer devant et on va Ich prier. bin gerade sehr ernst. Je suis très Wenn du eine sérieux. Entscheidung treffen willst, Si tu veux prendre une komm décision, nach vorne. passe devant. Erfülle mich, erfülle mich. Die Entscheidung La wird décision dein Leben verändern. va changer ta Die vie. Entscheidung, die du heute triffst, La décision que tu kann dein prends ganzes Leben verändern. peut changer toute ta vie. Schau nicht links oder rechts. Ne regarde pas à Wenn du gauche eine et à Entscheidung droite. treffen willst, komm nach vorne. Si tu veux prendre une décision, Jesus viens sagt, devant. komm. Jésus dit Komm. viens. Il dit viens donner. Gott ruft heute Menschen zu sich. Jésus appelle aujourd'hui Gott des ruft hommes. Menschen zu sich. Jésus appelle des gens. Hör den Ruf des Herrn. Écoute l'appel de Öffne Jésus. dein Ohr. Ouvre tes Gott oreilles. ruft Gott ruft euch. Dieu vous Er hat appelle. euch schon lange gerufen. Il t'appelle depuis Er hat euch longtemps. lange gerufen. Il t'appelle depuis Aber euer longtemps. Blick war nicht auf ihn gerichtet. Mais votre regard n'était pas fixé sur Ich lui. lade dich ein, nach vorne zu kommen. Je t'invite de passer devant. Ich lade dich ein, Je nach t'invite vorne zu kommen. de passer devant. Ich bin gerade sehr ernst. Je suis très sérieux. Treff die Entscheidung, dein Prends la Leben zu verändern. décision de changer. Treff die Entscheidung, dein Leben zu verändern. Prends la décision de changer ta vie.